Сэрии ыар сылларын этинэн-хаанынан билбит тыыл бэтэрээнэ Евдокия Иванова Хорула нэһилиэгин убаастанар ытык кырдьаҕаһа. Соҕотох Ньурба улууһугар үлэлиир инбэлииттэр тыыл бэтэрээннэрэ олорор условияларын тупсарыыга туһаайыллыбыт программанан Евдокия Максимовна улуус хааһынатыттан үбүлэнэн олорор дьиэтин толору хааччыллыылаах гына оҥорбуттар. Мин хаһан даҕаны маннык усулуобуйаҕа маннык олоххо олорботох эмээххиммин. Дьэ билигин олоробун. Дьиэ иһигэр туалет. Манна айылаах үчүгэй сылаас. Бу оройуоммут халаттата барахсаттар оҥорон биэрдилэр. Бу ичигэс туалет дьиэ иһигэр. Кулгаахпар да истибэт этим маннык дьиэ иһигэр туалеттыыллар үһү диэни. Вот билигин хайдах курдук үчүгэйий, дьоллоох эмээххиммин. Хаһан даҕаны манныкка олорботоҕум. Аны уу хаарыйбакка дьиэҕэ кэлэн турар. Дьиэҕэ барыта баар. Кырааны эрийдиҥ даҕаны ыраас уу, кырааны эрийдиҥ даҕаны бааннаҕа баһаалыста төһө баҕарар уун аара үчүгэй. Онон бу оройуон халаттата итигирдик кыаммат кырдьаҕас дьоннорун өйөөтүннэр куруутун биһиги эмиэ үлэлээн-үлэлээн бу тоҕуһуон ааспыт ырааһын сааспыт тиийдэхпит дии төһөлөөх кытаанаҕы үлэни үлэлээн онон ол үлэлээбиппитин өйдөөннөр бу үтүөҕэ тириэрдэллэрэ саамай үчүгэй дьол. Евдокия Максимовна курдук толору хааччылыылаах дьиэлээх ыал Хорула нэһилиэгэр сылтан сыл элбээн иһэр. Олохтоох салалта нэһилиэнньэ олоҕо тупсарыгар итиэннэ ыччат дьону тыа сиригэр олохсутууга үлэтин сүрүннээн нэһилиэк тэтимнээхтик сайдар. Маны саҥа объектар тутуллан үлэҕэ киириилэрэ оҕо төрөөһүнүн эбиллиитэ дьэҥкэтик көрдөрөр. Биһиги бастатан туран чааһынай дьиэлэри киин ититэр систиэмэҕэ холбооһуҥҥа сыал-сорук туруорабыт. Ол курдук биһиги нэһилиэкпитигэр Глуб ЖКХ икки котельная бар. Ол икки котельная мощноһын барытын күн бүгүн барытын туһанан олоробут. Хеттонча дьиэни киин ититэр систиэмэҕэ холбоотубут. Уонна үчүгэй диэн ол центральное отопление ыларбытыгар турба тардыллан тымныы уу тиийэн турар. Аны былырыыҥҥыттан Хорулаҕа улуус суотугар ууну ыраастыыр станция тутуллан кыамтатын толору ылан үлэлии турар. Уу станциятын олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэлэтэр. Сир аннынааҕы скважина уутун ыраастыыллар. Олохтоох нэһилиэнньэ иһэр ууну хамаҕатык ылар. Ыраастаммыт уу лиитирэтигэр үстүү солкуобайынан быһыллан турар. Күҥҥэ биир емкоһ ыраастыыбыт, онтон онтуой бу буоллаҕына нэһилиэккэ ыһылар-ытта. Нэһилиэнньэ буоллаҕына бэйэтэ кэлэн ылар или доставка бар. Олор бэйэм доставкалаан биэрэбин, онтон уоннаатахтарына илдьиттээн биэрэбин. Күҥҥэ буоллаҕына хакаас буоллаҕына иһин киирэр, дьэ алта ыал киллэрэр. Ата бэйэлэрэ кэлэн ылар буоллахтарына иһин уонтан тахха киһи ылар. Бу курдук Хорула нэһилиэгэ олох тэтимин кытары тэҥҥэ сайдар. Нэһилиэнньэ олорор условиятын тупсарыы үлэтэ тиһигин быспакка барар. Онон атын да улуустартан эдэр исписэлиистэр кэлэн үлэлииллэригэр, олохсуйалларыгар бары условия бар. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.